Sanibonani babukeli emakhaya. Igama lami nguNomfundo kaNgcobo, ngaziwa ngoMo, ngumngani kaFuna okade emula namhlanje. Okay, so umcimbi uqala izolo. Into ebiyenzeka ukuthi izolo kuhlatshwe inkomo, intombi zagcoba umcako, sapractice, kwathi sekusa ngey'ntatha sahamba sayogeza umcako emfuleni. Sabuya lapho salinde ukuthi sigqoke imvunulo, salinda abasemzini ngoba phela izinto ziningi bezenzeka. Kwafika abasemzini kwacaca ukuthi osisi kumele abe muhle, kwenziwa lokhu nalokhu, sahamba sayisigcawini, kwasinwa nje kwakwenziwa mekumula umuntu. Kwabuyelwa ekhaya usisi kwaba umembeso, kwaba kuhle nje. And kusazokwenza ne-21st, umngani wami she deserves it, uyiphathe kahle. Ngiyabonga kumndeni wakaNgcobane ngokugcina into enhle kangaka. Wave Beats Music. Ngimfisela inhlanhla kakhulu umngani wami ngalokho sekwenzakalile kuyena, inhlanhla ingavele noma ubani, ukuthi uthole umuntu uzokuthanda, akhombise ukuthi uney'njongo ezinhle ngawe, akwenzele izinto ezinhle, ukubonisa nomndeni wakho ukuthi ukuthanda ngempela. So sengiyabona manje ukuthi ingoma yami ethi Lilizela angiyibhalelanga mahhala, but sizolilizela wemlilizela, ake nimubongiseni ngoba sizohlabelela uhilili. Ngiyabonga. Lilizela wemlilizela, ake ningibongiseni, sengihlabelela uhilili. Lilizela wemlilizela, ake ningibongiseni, sengihlabelela uhilili. Lilizela wemlilizela, ake ningibongiseni.